Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Makigayem ka asaan laeng ano adda ka sa pulam, tapno iti sa marunok ket makagunod kan tulatta. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Para kanya kadida ita merienda nga awit mo? Excuse me. Sana para kan ka dito anya? Ni, api ngamin nga ilabas-labas mo dito ayan ko. Kat, pangilabas ak kumangay. Para kan ni Pamela daytoy. Oh, friends kayon. Nabayag kami na friends. Sige ha, panawan kan. Pam! Oh, atoy meriendam. Ha? Apa niya yung katangan na? Ay, si Kamot. Apay, dakas? Para kanya ka talaga daytoy? Apay, ay, akas lang dua-dua ka. Agyaman Jinky? Kanamon, tanapudot pay. Thank you Aw, sige. Panawan kan ha? Tamapanak matan iti trabaho. Jinky, urayan nak inton pa nag-aawid Tamapan-tamanin ago kay-ukay. Ni Pamela ti kaduak nga agawid ita. Ay na, itugot dakmatan Papanan nyo ka di aya. Itreat ko. Mas daawakan ka, Jinky. Apay ngay sumatan ti kanayon mo nga ilibre. Kastala ti biyag Adala ngamin kasapulakan kwa na. Anya ngay dayta. Oh, apay ngay bagakan ka. Oh, ne, aday tagaya man. Jinky, mapanta ka din? Wan, Pam. Umay kan. Mapantan iti ayan ti kotsek. Ijay ti pagluganan ta. Saan ka na din nagkasid yung opisina yaw? Tako namat niya dapapanan nyo iti office mate mo. Anyat na ganan? Jinky, inawis na kaamangan kami ijerwar. Iso pinagbigyakon Nay, itaman pa nga da nangawis ka nga office mate mo. Kastala ti biyag makigayam kamot ngamin. Mas daawak nga rod. Nabayagan nga agkatrabahuan kami nga itaman lang nga inawis na. Nagluto akaw niti kanan mi katagiti obeng baka. O sige, da kayo latan timangan. Agbuyak man pa iti TV. Ay katuwan Ag-relax kamot ita Amo ko no anya dayta fill up a form. Di mun ilamang kanya. Itay kakadipay, di tamalikudak. Katuan, busy ka nga agsursurat. Iso adinak nadlaw. Aglon ka niya. Kwa? Manungay ti ilon mo. Secret kumatan Ibagamutin taglonak mo. Ay na, agtutulad ka man ako nakon. Sige plano ka talaga ti aglon. Ay, saan ka man makin-in no na? Iyalaan nakmat iti form Numapan mo isubmit data form. Kat, asino kumangay ti co-maker mo? Awan pa'y. Ay, dayta ti ibagbagakan ka. Agloan ka, gamawan mo't gayam co-maker mo? No asino ti co-maker mo, isumutin ti aramidak a co-maker ko. Oh? Agbirok ka mo't ti sabali. Ay naibagamutin asino. Uy, dakas ti agim imo. DJ Asino ay ti itudtudo day tasungom. Ay apo, nagkapsot kan ay makapick up. Ha? Ni Pamela? Katuan, alala, aglisi ka dito pag naak. Tainak ipaperma kan ni Pamela daytoy. Pam! Oy, Jinky. Nagmayat mo tanday ta panagis-isam mo? Ay, pasensya kan disturbuan ka pa laang ha. Ay, uwan
Anya da ito iyaw-awat mo a papeles. Ay, Pam, please, pirmaamutan Ay na, kasapulag ti kwarta. Agloan ka? Naamwa kiti pagloanan, mabalin nga ako maker ka. Ay, good payer ka kanong ngamin kat. Saan mat? Please, Pam. Permaam day ta, ha? Sublak into madamdama. Dubigat nga minin nga isubmit ko. Sige. Pirmaak. I know! I thank you, Pam. Inton madamdama. Siyak ti makaamoy ti pangaldaw mo. Ay na! Makapag-loan akon. Di mo man ipasipasikat kanyak data. Ay na! Isubmit kon. Kat maala ko na dagos ti loan ko. Pinirmaan ni Pamela? Katwan Pinirmaan na dagos. Anya? Anya ti makunam. Sige mga road. Isuman mo ti alaag ako maker ka. Umay kayaw, nagme-meeting tayo. Ha? Adan ni manager? Itay pa yung agur-uray. Umay kayaw. Kasano nga tamot ang magayong ko day di ang Pamela? Ay, kat. Gayam mamat ano kaya't bunga agpako maker kan kwa na? Rinigregaluam itimakmakan. Saan ka day? Wala. Mahilig ngamin itimakmakan ka. Kita amot ngamin ati pamagina. Naglukmag. Anya nga tamot tiitad ko kankwana. Tapno agtalog kanya. Ay, kat. Makaamu kamutan Ay, wen gayam. Imawag dyan naglunak. Maala ko dyan loan ko. Ay, nagbiit matan. Siyempre ni ngamin Pamela ti co-maker ko. Good payer ngamin. Iso nga approve adagaw. Pare, dahito yan dyan ipapaaramid mo kanyak a document. Nagbit analpas Basta si ka. Agyaman na ka, kumare. Ay, gayam. Umayak to man pumasyari di balayaw. Nabayag kat adyak nakitkita ni kumparay. Good, umay kalata Kumusta nga di anak ko iti bunyag? Ay na, dakulan. Kolehyon inton umay atawan. Kasta ka day. Wan, pare. Sige, umay kantulat ta pumasyari di balay. Mare. Awun gayam. At daman damagakan ka? Anya day ta, pare. Pudno ka de. Nag-co-maker ka kan ni Jinky. Kasano amuam? Pagsarsaritaan da kan ni Marge. Nangagkaw. Diyak man amo. No apay asyak tinapili da pagpakomikeran. Idinto ta adumat tigagayem da. Agan anad ka kadagita adwa, maray. Ha? Taapay, pare? Di mo ayan nadamag. Asaan napintas ti record da kadagiti naglulunan da. Anya? Maray. Isu nga agpanunot ka na imbag. Sakbay nga agpirma ka. Wow! Nagpintas matanda aritos mo, Maray. Siyempre katas ng loan ko naman. Ha? Dahita, tinangigatangam ijay linon mo. Ay, katanya paingay. Amumot kanya kon. No adama kurso na daag. Gatangak adagos. Nangina siguro dahita niya. Ay, talaga Ayun gayam. Apay ngay, adi mo inayaban ni Pamela. Tamangan tayo atalo dito ikanteng. Apay lang nga ayabak. Naala kunti kay kayat ko kankwana. Ay na. Nagloko ka mutay. Di mo pigsaan Tamangan no mangagna ka. Nalamangan tangarudan. Tani pa nagtratrabaho manin inton madamdama. Ay na. Nabsugak itikin nantay di kantin Ay, oray siyak Marge, lumabas ta di tayan ni Pamela. Isumam, kat kasaritam. Taapay. Adda ka sa pulam kan kuana. Saan ka de? Apay,
Nalipata mo, ti panaglun mo. Ayun, anya. Sige. Hi, Pam! Kumusta? Hello? Pinansin ko na. Naskan agayam mong anaimbag. Makaamu ka, no di na kaya't apirmaan dyan mo. Si Kantupay, di mon pinanpansin. Panggapwak ko ma. Jakon kasapulan. Iso at jakon pinansin. Italaang manan nga kita ta pare. Iso nga ginumtaman. Si kamot nga min pare, kanayon ka abisay. Ayun gayam, ni kumaring ay. Paglut-lut to iti pulutan ta pare. Bakit? Naluto ka din ti pulutan, may. Umayan! Di anak ko nga itibunyag pare. At dapay lang iti skwilaan pare. Makitam taw, inton madamdama. Nataytayag ngam sikan. Atay tante pulutan pare. Adto yan, tipulutan nyo. Aha. Uy, kilaw na talaga. Ado pa ijay, ibusin nyo dayta. Niya nga ay mare. Mayat matlaang tipan na kailangan kang kandagiti dua. Asino adwa pare? Dagi jay dua nga office mates may babae. Kunamlan asino da? Nadlaw ko nga rod, ama dito ugali da. Talaga amaday. Naala dala ang tikayat da, sanda ko na pampansinan. Ngam ti parikot ko ita, ni Jinky. Siyak ti co-maker na. Saan samutan nga agbaybayad? Lakay, isardang mo man dita naglaw na, mapanak agbayad. Ay katuan ba ka? Pambarak mo't na nakitaan, no nagbayad mo't lang ni Jinky. Day takot nga main, nagpirma ka adagos, di mo pa'y amo ti kinatao day dya tao. Huwag nga rod. Ginayam nakmot ngamin idi. Jak mo't impagarop, aday jay lagayam ti kayat na kanyak. Kasanon ngayon saan nagbayad? Ay mapirdin ati record mo. Sabali pa'y atao ti mang perdi mo't itinapintas a record ko. Leksyon kan day ta, bakit? Oray no amom jay tao. Saan ka basta-basta agtalag kwa na? Ay kasapulak at talaga ti aglawn. Na ospital ni tatang ko. Kasapulang at talaga ni Pamela. Good, sikan ako matagbalin ako maker ko. Ay, saan ang mabalin? Apay asan na mabalain? Basta saan ang mabalin, Marge? Saan ka kumamot akas taas si ka Jinky? Si ka lang tinamnamaag tapno makapaglaw na. Ay, di mo man ipapilit. Ta saan nga rod ang mabalin? Asit gamaan ni Pamela. Apay ayasan na mabalain? Ibagak madlangan tipod no. Jak nga min nagbaybayad. Ha? Pulos asaan ka nagbaybayan? Pulos. As in. Jak pa'y nagbayad Tawan nga rod pagbayad ko. Ay, basta. Nila nga rod Pamela at tinamnama. Bakit? Alpasa ko na nagbuya iti bukseng. Umay ka, tasi ka mamat nagbuya iti drama. Ida pamlangan day talakay. Awan ganas kong agbuya. Nay, pakay si stress maya. Ni Jinky saan mat gaya man nagbaybayad a pulos. Sapay nagdakkel agad at inutang na. Ita, di na kan pampansinan. Wan nga rod, labas-labasan naklatan. Ay, talaga dakkel a problema da ita. Ay, inikandak lang nga rod iti paka-estresa. Anya day ta ipapaaramid mo Nay, apay nga agungot ka. Italaang mat nga agpaaramidakan ka. Ay na, jak kaya ti agaramid iti kakasta a paperwork. Ipaaramid mo iti sa balay. Kasla saan tayo nga agka-opisinaan no kasta. No adda pa aramid yaw, aramidak mat adagaws. Ngam no siyak ti agpaaramid, adu asa uyaw. Ay naawang nga rod oras kaw. Kita ang mandag iti papel dito'y sangok, nagadaw. Imbag pa'y ni Pamela, tasaan ang nareklamaw. Ay, hindi paramid kan ko na. Saan asyak ta talaga adyak kayat nga aramidin day ta?
Apay ngamin, anapan kapaylaan ka ni Marge, kat amom lang arudan ti ugali na. Pinadas ko lang ang amaray. Takunak nagbalbaliwan. Siyak, amo kon ti ugali dadagita. Manipod ita, uray nagpakpakasi da kanyak. Diyakon kaya tapagbigyan ti anyaman a pabor akid daon da. Rumbeng laeng. Ikakman mo't ida iti leksyon da. Pam, Ay na, Pam. Ay, bagay mo day ta outfit mo Agyaman nak. Oh, nalpasan ti trabaho yo. break time, si Kam. Ay, umay kan Tama pa tayo ag merienda Jeruar. Da kami, timang itreat kin ka. Ang adabalon ko ang merienda. Da kayo laangan. Ay, umay kamutan Pam. Agbabanding tayo atalo. At da ka di manan kasapulan nyo kanyak. Ay, adda aya. Awan, adaya. Kaya't milaang amakadwada ka. At da manan aglon kada kayo. Si kasiguroan niya, Marge. Ha? Kuwa. Saan ako nga agpirma iti uray anyaman alon nyo. Ta si ka, Jinky. Uy, Jinky ka no. Dumdumngag ka. Uy, apay. Anya ti basol ko? Saan ka nagbaybayad iti loan mo? Naperdi akon iti kumpanya gapukan ka. Ngam ibagakkan ka. Dinak mamaysaan. Ay, kwa. Kat si kamat, Marge. Amok a planom ti aglon. Kat siyak manan ti kayat mo nga agco-maker. Ngam ladingitek. Saan akon nga agpirmapay. Basol mo da ito, Jinky. Sadak laam-am mo no da kasapulan nyo. Anya ang klase kayo agagayam. Pumanaw kayo dito eh. Saan nyo asayangan ti oras ko? Kat tandaanan nyo tay pagsasao ako nana. Makigayam ka asan laeng ano adda ka sa pulam. Tapno iti sumaruno, makagunod kan tulapta. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Makigayem ka asaan laeng ano adda ka sa pulam. Tapno iti sumaruno, makagunod kan tulata. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kan iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.